Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfiani maanna piareeqqippugut, illup iluani arsaannermi angutit timersuasut pissartanngorniunneranni unamminerit pingasut ullumikkut malinnaaffigissallugit. Malinnaaffigissassagut siulliit tassaapput sungaartunik kiatillit ATA Tasiilaminngaanneersoq. Taakku unammissavaat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. ATA-meersorpaalussuit ukiut ingerlaneranni Young Gunsinut aqqusaartarnikuummata aallartilerlutik nuannariinnarlugu qaluppalupput Young Guns Kangia, Young Guns Kitaalu unammilersut. Kisianni una unammineq pingaaruteqarpoq pointitigut qanoq inissisimasoqalersinnaaneranut. Taamaattumik taanna siulliullugu takoqqaalaariartigu ullut unammiffiusut pingasut siulliit naammassereerneranni pointitigut inissisimanerat. Tassa uani uku unammilersut puljaqataanni Nagdlunguaq syvartuuvoq, SAK tullersortaalluni. Young Guns Futsal suli SAK-mut angummassinnaavoq. ATA suli aamma marloriarluni unammisussaagami. Taamaasilluni aamma SAK-mut angummassinnaavoq. Taamaattumik aqagu unammineq kingulleq naammassitserlugu una pulja pissanganarsinnaavoq. Nagdlunguaq taanna aallartilluarpoq ingerlalluarlunilu, taamalu semifinalimi tassa unammisussaassallugu, taamaattoq ukua iligiit pingasut naligeeqalutik inissisimapput. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Puljap aappaani B-67 tassa aamma syvartuuvoq. Marloriarlutik unammereerlutik. Arfinilinnik pointinnillutik. Aajukua allattorsimasut maluginiagassat mianersoqqussutinik nittaaviginninnerit taakku siulliuteriarutsigit. Tassa unammersuarnermi malittarisassat malillugit unamminerit pingasut tulleriisillugit pingasoriarluni mianersoqqussummik nittaavigineqartoq unamminermi tulliuttumi unammeqataasinnaanngikkallartussatut inissittussaavoq. Uanili marlunnik nittaavigineqartut inuit marluupput, tassani malittarisassat assigiinngitsut marluk atuullutik. Kuluk Hermansen ippassaq Nattoralimminngaanneersoq unamminermi ataatsimi marloriarluni mianersoqqussummik nittaavigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartinneqartoq. Tassa tassani unamminermi anisitaagami, taamaattumik ukua mianersoqqussutit allattorneqartut nungusarneqarput. Kuluk Hermansenimut, suu. Suu. Tassa taanna dommerit aqutsisuininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Marlunnilli mianersoqqussutinik nittaavigineqartoq Milan Kreutzmann Young Guns Futsalinngaanneersoq. Uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqassagaluaruni. Tassa unamminermi tulliuttumi arsaqataasinnaanngikkallassaaq. Aajukua Young Guns Futsalit taasarput Milan Kreutzmann nummer 14-imik kiateqarpoq. Ukunani iligiinni Aiko Nielsen tassa qitiusorujussuuvoq. Aamma Nuka Pia Brobergikkut Mika Jørgensenilu ulluni siuliini arsarluaqattaarput. ATM-i arsartut. Takussavarput ullumikkut kina isersimaqqaarumaarnersoq målimiittuni, ippassaq Akkajuk Mathiussen assut arsarluarami SAK-mut. Namminerlu aamma isertitsisarniarluni. Suu. Isernermini assut sunniuteqarami ippassaq Christian Wiberg siulliulluni isersimavoq. Takussavarput ullumikkut ATM-inngaanneersut qanoq. Aap, pissanganarnerungajapput ippassaq siaarsimasuuguni Akkajuk. Aap. Uani unamminermi aqutsisuusussat aamma piareersimapput. Takanna makitsisitsipput. Uani unamminermi aqutsisuussapput Hans Miki Geisler aamma Paul Olsen. Ungataatungaanni nakkutilliisuussaaq Rasmus Johansen. Christian Wibergip Young Guns Futsal nalunngitsorujussuuai siornatigut arsaqatigisareerlugit. Siorna ilinniarnertuutut nasartaarnermi kingorna maaniilloqarfigisamut aallaavigisaminut najugaqarluni ATM-i ukioq manna unammeqataavoq. Young Guns Futsal takanna piareerput. Asia. Illiaqatigiissallutik takanna piareerput. Soorluuna Akkajuk isersimaqqaarniarpoq. Suu. Akkajuk. Sungiusaasuat taanna. Qaatigut takkavaajalerpoq. Aap. Kavaajalerpoq. Isersimaqqaartinniagaat. Tassaapput Miki Christensen, Hans Maqi, Tom Imaakka, kiisalu tunoriarpat Imaakkapput. Nummer 7, kiatilik Mutsi Poulsen, aamma isersimaqataavoq. Young Guns Futsal siulliullutik arsamik aallartitsipput. Nuka Apia Broberg isertitseriarpoq, målit unnuilaannguarlugit. Unammineq aallartinnavissoq. Aap, Tom Imaakkaaneriakkat, Imaakka singertat. Aap. Nummer 5 aallarteqqaarpoq. Milan Kreutzmann. Siumut. Tunniullugu. Nuka Apia Broberg periarfissarsiorpoq. Martin Kajuk Mathiussen. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Young Gunsin isersimaqqaartut taakku allanngujuikkamik Mathias Mikaelsen, Kent Jeremiassen, aamma Milan Kreutzmann, aamma Nuka Apia Broberg. Målimiittorlu. Angutinnguaq Abelsen. Målimiittortik siuaqataatillugu. Atiaminngaanneersut tunioraarput. Iserteriagaq Miki Christensenip iluatsinngilaa. Ippassaq isersimangaatsiarpoq SAK-mut unamminerminni. Siumut arpatassinneqartoq Qooqqa Lyberth. Angunersarianngitsoq arsaq isuatigut anivoq. Kent Jeremiassen. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Milan Kreutzmann. Nuka Pia Brobergimut. Saamimminut inissilluaramiuk Nuka Piap arsaq eqqorlualaavittaramiuk. Kent Jeremiassen. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. ATR-miut ippassaq killiffitik isaatitsigamik nangeqqittuusivaat taama oqaatigalugu. Iserteriarlualaavikkaluarpaa Miki Christensenip. Angutinnguaq Abelsenip aamma piareersimalluarpoq. Tassa ullumikkut unamminerat malinnaaffigisassavut B-67 Nattoralillu nalunaaqutaq arfinermut unammissapput. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Nagdlunguaq aamma SAK. Taava aqagu unamminerit aallarniutaasut naggataarlugit nalunaaqutaq sisamanut unammissapput T-41 aamma ATA. Taavalu arfinermut IT-79 Aqissiarlu. Taavalu Young Guns Futsal SAK-lu. Kisianni tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq Tommy Maakkap. Iluatsinngikkaa. Mika Thyssen. Sinaaniit. Atia Allers kingulliulluni arsaq attorpasikkaluarpaa. Imminnut sungiukkiartuinnavittut soorlu. Suu. ATA-minngaanneersut. Ippassaani Nagdlunguamut arsaqqaaramik aammami ulloq taanna aatsaat tikikkamik aallartinniaqqaarsinnarlutik ippassaq arsarlualeraluttuinnarlutik SAK-mut unamminartik naammassivaat. Angutinnguaq Abelsen. Arsaq siumorigaluarpoq iluatsinnaguli. Målimiittuusoq. Arrami aana angumeritippoq. Suu. Young Guns Futsal. Miki Christensenip tunisassarsiornermini angumeritilluni. Taamaalilluni Young Guns ataaseraarpoq. Aa, ippassaq nukippassuarnik atuinikuunermik. Aap. Ippassaq aamma angummakkiartuleraluarlutik kukkuluttornerit isertitsiffigineqarnermik kinguneqallattaasut aqqusaarnikuugaat ATA-kkut. Suu. Qanillattoriartulertaraluarlugit SAK-kkut. Aiko Nielsen. Jack Andersen. Mika Thyessenimut. Aamma periarfissarsiorneq atorniarpaat. Angutivik Fleischer maanna isersimaqataavoq, aammalumi isertitseriaraluarluni. Frispark. Mika Thyssen. Imminnimmat. Atia. Akkajuk Mathiussen. Uani Ippassaq SAK-mut unamminerminni toqqaannaq frisparkimik isimmitsilluni isertitsinikuuvoq, aamma takanna piareersarpoq. Uuminnga ungasinnermik. Naa, unitsittariaqassavat aana niaqqunnut. Aiko Nielsen. Niaqquatigut sakkortoqisumik. Akkajup Mathiassenip. Aputsiaq. Aputsiaq Andersen. Sakkortoqisumik teqeqquanummi inissilluangajavikkamiuk. Suu. Takanna. Paarlatsittariaqassaaq. Takanna aamma Akkajuk aajuna arriillisinnerani takuarput, qanoq pisoqartoq aamma Akkajuk aajuna utoqqatseriartoreerpoq. Arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isimmittaramiuk. Tassa taanna eqqaasartagarput eqqortilluni ajussaaq. Suu. Tassami timimut sumulluunniit tukkaluarpat futsalimi arsaq malunnartorujussuussagami. Illusaammik SAK-mi aaqqissuisuninngaanniit aamma pajupput. Una nalaatsornikkut pivoq uggornaraluaqisoq. Kinaluunniit taama pineqartoq. Soorunami ugguatissaagami. Kisianni tassa Akkajuk Mathiassenip teqeqqorpiannguanut arsaq inissilluangajalluinnarpaa. Aputsiaq Andersen anigallarpoq. Allarterisut piareeriarpata. Unammineq ingerlaqqissinnaalerumaarpoq. Eqqortilluarnermi qingaatigut aassimagunarami saleqqaalaassavat. Kakkaammi arsaq isimmittarpaa sakkortoorujussuarmik. Aamma takullattaavugut uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani angutit unammersuarneranni arsamik futsalimi isimmitsillaqqissut arlalissuupput. Aiko Nielsen. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Arsaq tamarmik anippat aatsaat anisutut nalunaarneqartussaavoq. Aninngiluatsiaannarpoq. Kent Jeremiassen. Aiko Nielsen illuanut saariarsualaarpoq, målit iniulaannguaannarlugit. Miki Christensen periarfissarsiorpoq. Kent Jeremiassenimit. Oqalleruttortungalu akersuulluataartaraannaasut nuannerunaavissumik. Inittortik siuaqataatillugu ATM-minngaanneersut tunioraapput. Tassa målit toraarlugit isertitseriallattaaleruttorlutik målimik saannik kukkuluttornermikkut maannamut isertitsiffigineqarput. Suu. Aajuna. Akkajup kia asserusussanerpaa tamatumuuna. Takanna piareersarpoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Sipiluanut arsaattarneq aallutiinnaruniuk. Arsartut malunniuteqallattaasut ukiut tulliuttuni aamma ilagiumaarpaat. Akkajuk Mathiussen. ATM-minngaanneersoq. Nuka Pia Broberg. Periarfissarsiorpoq. Milan Kreutzmannimut tunniullugu. Tittariaqassaaq niaqquatigut eqqorpaa. Takanna saneqqani patippaa arnaliallassimagunarami kisianni matuannerusumik ikiorneqarnissamik pisariaqartitserpasigani. Siulliuniutilaavissoramik Mathias Mikaelsenilu. Aamma qanormita atorluarsinnaassavaat, iserteriarluaraluarpaa kisiannili aamma Angutinnguaq Abelsen piareersimalluarpoq. Sanimut qivialaarsimasuuguni Elisa sukkasuumik saassusseqataagaluarpoq. ATR-miut aatsaannguaq. Gabriel Broberg. Kiumukanneq Mathias Mikaelsenimut. Hans Annik periarfissarsilluaraluarpoq atia. Angutinnguaq Abelsen periataarluarallartillugu iluatsinngeqqalaaginnarpaat. Målmandialu tunilluaraluarpaa. Aajunami iluatsippaat. Atia isertitsivoq. Johnny Kilimi isertitsisoralugu. Tassa aatsaannguaq periarfissaq siulleq takkuttoq målmandiminngaanniit aamma massakkut målmandi tunniussaa isertippaa taamaalillugu. 1-1. Tamanut suli periarfissaq ammagami semifinalimut angussinnaaneq. Taamaammat sukataartorujussuussapput. Lukas Sørensen, som siumooruvoq iliminillu tunisaqarani. Mathiussen. Målit saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Angutinnguaq Abelsen suliaqseqalaaginnaavippoq unammineq aallartimmalli. Dommerip mianersoqqulaarpaa oqaatsitigut. Aap. Tullianigooq. Aamma sungaartumik. Arsarfiup sinaaniit iigaq qanikkami ulorianarsinnaagami aamma una nerrivik. Nerrivik qaninngooramikku suu. Ulorianartumik pisoqarsinnaagami. Aajuna. Neringajavippaa. Lukas Sørensen. Takanna periarfissarsiorpoq. Målimiittoqanngillat, iserteriavallattariaqassagaluarpat. Aamma aarit nillua. Taakku arpariarsimassagoralugu suliassikkaluarpaa Qooqqa Lyberthip. Konkurrencemeersunillu arsaq qattoqillanneqarsimavoq. Taamaammat atia arsamik aallartitsivoq. Målip saanni periarfissarsilluarput, Lukas Sørensen isertitsivoq, Young Guns Foot imaluunniit Young Gunsineerneqarnikuuguttormata. Atia marloraartillugu. Aallartinnerlulaaraluarlutik, kinguariarlutik massakkut målimik ataatsimisiuarput. Young Gunsinik qanoq akissappat. Kent Jeremiassen. Nuka-Pia Broberg, siumorivoq. Aana periarfissarseqqipput, uanili Angutinnguaq Abelsen sassarterluartorujussuuvoq. Arsarluarpoq Angutinnguaq. Sinaaniit. Atia arsamik aallartitsissaaq. Johnny Kilimi. Minutsit 1 siulliit ingerlareerput. Kent Jeremiassen, Nuka-Pia Brobergimut. Ullut aallartinniarfiit atoreerlugit ullumikkut Aatiaakkut arsarnerat unamminerni siuliini marlunni sanilliullugu ataqatigiilluarnerusoq soorlu. Sinaaniit Young Guns. Tassa aamma akeraasut apeqqutaasarnermi qanoq presseritiginersut, qanoq sassatigisumik presserinersut. Aana. Ilisalu ilaat aamma aqqutissaaniilluni angutinnguupassuk arsaq aallarutipallakkusukkaluarpaa målimiittormi siuaqataanikuummat. Naapia Broberg isertitseriarpoq. Aamma arsaq eqqorluaraluarpaa. Una qanormita atorluarsinnaassavaat, Miki Christensen periarfissarsiorpoq, målit napasuat eqquinnarlugu. Aatiarmut immaqa siuaqqanerulaarsimassagaluarput saassusseqataasoq qivialaartaraluarunikku. Suu. Kisianni aamma Angutinnguaq Abelsen, målimiittuat Young Guns. Assigiinngisitseqataavoq uani. Suu. Isertitat amerlanerusimasinnaagunaraluarput assiilluaqattaarami assut. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, Aputsiaq Andersen takanna piareeqqilluni isersimaqataalereerpoq. Sinaaniit aamma Young Guns arsamik aallartitsissapput. Aputsiaq Andersen. Sinaaniit kiamukanneq Mutsi Poulsenimut. Mutsi Poulsen. Målimiittortik aamma siuaqataatippaat. Siualaarnertik kigaallassutiinianngilat. ATR-miut suli målmandi ilaatippaat. Arsaq attoqqallanneqarsimasoq ussersoraluarpoq Mutsi Poulsen. Aiko Nielsen. Sakattarneqarmat. Young Guns Futsal. Hans Miki Kaaslai tunumiugami immaqa tunumiusoq oqaluuppaa. Aamma oqaannarta paaseqatigiipput. Suu. Miki Thyssen periarfissarsiorniartoq Miki Christensenip arsaq anisippaa. Dommerimut oqaatigaluarpaa tigumisilluni. Akiinnarpaa aamma illit tigummivutit. Autinnguaq. Arsaq peerluanngikkaa aamma Young Guns Futsal periarfissarsiorsinnaavoq Aiko Nielsen. Mika Thyssen. Jack Andersen aajuna Aiko Nielsen imaluunniit. Siullermeersimasuugunniuk. Periarfissanngaatsiarsuugaluarpoq Angutivik Fleischerimut aatsaannarpisoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarluta amigaataapput muminnissap tungaanut. Pointigut inissisimaneq najoqqutaralugu ATR suli pointinnanngikkaluarpoq marloriarluni ajorsareerluni. Taamaattoq suli uani unamminermi ajugaasinnaaguni aqagulu aamma T-41-mut unammisussaalluni. Arfinilinnik pointinnattunut aamma angummannissaminnut suli periarfissaqarpoq. Young Guns Futsal ingasanik pointeqarpoq. T-41-mut ajugaanikuulluni. Aajuna Aiko Nielsen isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk inuulaarlugit. 2-2. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput inuulaarlugit. Unammilaavissarniarput. Pissartamarmi anisimanngilaq. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq. Siornani taamaasilluni paarsillaqqippoq aajuku tunineqaraangami. Arsaartinnaveersaarluni arsamik illersuillaqqittarpoq timini atorlugu. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Lukas Sørensen. Periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Mutsi Poulsenip tunillualaavikkaluaramiuk. Takanna piareerpoq Tommy Maka. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissap tungaanut. Atia isertitseqqippoq, takkaak Miki Christensen isertitsisoralugu. Arsaq isimmillualaavippaa. Immaqa sinarpasingaarmat målmandi ilimagiunnaaruttoraa. Tassa unammineq aallartimmalli målit toqqarluaqattaarlugit. Angutinnguaq Abelsenip iserteriarakka tarlalissuit asserluarnikuuai. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Mumereernermi suli pissanganaqisumik unammerujoortuarsinnariaannaapput. Tamatuma nalaani pissangagisartarniakkagut frisparkiliornerit massakkut unammineq sakkortulaangaatsiaraluartoq. Imatut annertunerusumik frisparkiliortoqanngilaq. Pingasut Young Guns. Kent Jeremiassen. Periarfissarsiorpoq, aamma inissilluangajavippaa. Periarfissarujussuugaluarpoq aamma Milan Kreutzmannimut. Isertinngilaalli. Aamma Young Guns Futsal isertitseqqipput. Isertitsisoralugu Hans Maqi. Angutikkaluariarlutik. Målinik marlunnik maani siuarsimalerput Atia. Suu. Tassa Atia suli pointinnanngilaq, Young Guns Futsal T41-mut ajugaanermigut pingasunik pointeqarpoq. Nagdlunguamut ajorsarnikuupput Young Guns Futsal unamminermini siullermi. Atia unamminermini siullermi Nagdlunguamut ajorsarput ippassarlu aamma SAK-mut ajorsarlutik. Taamaattoq suli angummateriarnissamut periarfissaqarlutik. Aqagu T41 unammissallugu Atiap. Kent Jeremiassen periarfissarsillualeraluarpoq. ATR-miut tassa semifinalimut angummannissaminnut suli periarfissaqarniaruni una ajugaasariaqaramikku. Iserteriarluaraluarpaa Mathias Mikaelsenip. Tassa unamminerit ullumikkut pisussat tassaapput B-67 Nattoralillu arfinermut unammissapput, arfineq-pingasunut Nagdlunguaq SAK-lu. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Mitsi Poulsenip arsaq sakkukinngitsumik anisippaa. Paarlatsissamaatinik qunoriartilaavissoraluarpai. Nuannaarfigaluarpaa dommerinut nusutsilluni. ATR-miut illersorluartorujussuupput. Mathias Mikaelsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aiko Nielsen. Arsartutisoorlugu pinerliungajavippaa. Periarfissarsilluaraluarpoq kisiannili Mutsi Poulsen natikkussisoorluni assiilluarpoq. Takannalu Qooqqa Lyberth periarfissarsiorpoq. Målit saanniit Young Guns Futsal aallartissuup tikkuaraluarsinnarlugu summanik allanngortippaa. Suu. Teqeqquaniit ATR arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aiko Nielsen. Aputsiaq Andersenimut. Ippassaq nukippassuarnik atuinikuutigalutik unamminermi kingullermi ATR-miut qiimapput. Suu. Periarfissarsilluaraluarpoq. Nuka Pia Broberg isertinngeqqalaarluguli. Nuka Sørensen periarfissarsiorniartoq. Iluatsinneqanngitsoq. Aputsiaq Andersen, Young Guns Futsal. Minutsi ataaseq sekundillu 20 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Young Guns isertitseqqaartuupput uani unamminermi. 1-1-imut angummatereerlutik 2-1-imut siuaraluareersut. Young Guns Futsal angummateqqikkaluarpoq. Aavit. Uanilu aamma isertitseqqillutik. Angutivik Fleischer isertitsisoralugu. Nummer 17. Minutsi ataaseqqissaaq amigaataavoq. Målini nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aamma pissanganarnerussaaq immaqa qaningoorunik. Muminnermi qiimmassaatigissavaat Young Gunsikkut. Minutsi ataasiinnaavoq mumannissap tungaanut. Suli isertitseriarnissaq angumaneqarsinnaavoq. Mika Thyssen. Tommy Maakkap arsaangajaavippaa. Sekundit 20. Aputsiaq Andersen. Asianiit isertitseriaraluarpoq. Akkajuk Mathiussen. Aputsiaq Andersen. Naa, assaana. Tumissuinnalerput. Tassalu minutsit 20 siulliit pisoqarfiulaaginnaavissut ingerlareerput muminnermi. ATA Tasiilaminngaanneersoq sisamaraqqalluni siuaqqavoq. Young Guns Futsal pingasoraartut. Piareeqqeriarpata minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut Timersortarfianniit piareeqqissaagut maanna napangiarlalaariarluta.